Muchos me preguntáis que qué tal está Zeus, ¿no? Que está, bueno, está increíble, la verdad. Es el rey de la casa. De hecho, tiene aquí este parquecito y aquí es donde se queda por la noche, ¿no? El caso es que esta mañana me despierto temprano y digo, voy a por él, ¿vale? Porque siempre está, le hace un montón de ilusión y me encanta venir a por él. Y según salgo por aquí, veo que hay aquí un zurullito, otro por aquí, y digo, pero ¿y el perro? Y no estaba aquí dentro. Entonces se ha escapado por la noche, se ha escapado él solo, porque me dejé sin cerrar bien uno de los agujeros, y nada, pues danzando por toda la casa, pim pam.